Berdua Bang Adi. Hah? Ini apa-apa lu pagi-pagi gumbrang-gambrang di kampung orang? Hah? Lu tahu gak di tempat ada yang punya? Kalau kemarin beri salam dong. Bang, bagaimana saya mau beri salam? Hah? Abang udah nyontos aja bacotnya. Kalau abang tidak berkenan datang rombongan saya dari Rawabelong, baik saya ucapin, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, begitu, Bang, itu baru tadi orang Islam. Bang, beneran lu nih iring-iringan dari mana mau kemana? Mau pawai apa mau demo? Kalau mau demo bukan di sini tempatnya, Bang, oh, di Monas atau di lapangan bola. Burung dara di atas papan, Biarin nongkrong makanin tape. Siapa di depan? Kamu dari Rawabelong baru sampai. Tukang jamu anginnya kencang. Orang kegenggam di atas batu. Oh, ada tahu baru datang. Tolong dong bukain pintu. Lu kira gue pembantu lu nang buka rumah? Buset, di belakang Bang. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa sebut tahunya. Eh, gua tanya sekali lagi, di rombongan datang kemari apa maksudnya? Begini, Bang, saya datang sama rombongan dari Rawabelong, nggak lain nggak bukan mau dudukin Bang Indra nikah sama Paulina. Boleh PK nggak? Sama siapa? Sama Paulina. Paulina ada tiga di situ, tahu? Paulina yang mana yang lu cari? Hah? Paulina yang mana gua bikin hilang? Buset. Oh, tinggal. Hah? Enak. Emang gue ngoceh aja kayak bulu kuntilanak terbangnya jauh ke Kalimalang. Hah? Enak aja Bang Enak pulang. Biar kata batang leher gue bakal hilang. Bang, petik kembang di malam Jumat, kembang dipetik saya rapi. Eh, kalau emang lu niat punya hajat, daripada mati lebih baik lu batalin. Buset. Lah, batalin jangan loh. Jangan. Udah kebet ya, udah kebet. Wah, itu lawannya apa? Bongkar nih palang pintu. Oh, Bang, bongkar palang pintu. Iya. Bongkar tangan Bang Indra. Bang, anak monyet nyariin kutu. Jangan nongkrong di atas batu. Eh, jangan pakai palang pintu, mesin giling mau banyak jadi tahu. Tembolok dari manjangan, ikan bawal di kuitang. Lu punya golok jangan buat pajangan, mendingan lu jual buat beli kutang. Nih kobra pakai baju nggak merah-merah amat. Hebat. Tapi saya nggak pakai kerah. Biar kami di sini banjir darah, kejebak tanah gua nggak bakalan nyerah. Eh, lu si tulen anak cerincing pakai baju jarang diganti. Lu kalau ngomong jangan bikin pusing, bentar lagi pala lu gua copotin bakal gua kasih Tembolok makan. kali manjangan, ikan bawal di kuitang. Eh, lu punya golok jangan buat pajangan, mendingan lu jual buat beli kutang. Eh, jambotin jatuh di lapak karena jurus kaki ngedupak. Lu kalau ngomong jangan asal menjeblak, ke belakang leher lu bakal gua kampak. Begini aja, Bang, jangan rame-rame. Gua kesian penantin gue kepanasan. Palang pintu yang bagaimana yang harus buka? Oh, lu mau toyak? Iya. Eh, kasih unjuk. Wow. Tapi berantem dua duel. Ah. Pegang dua kulkas, pegang dua kulkas. Gas, gas, buat, gas, gas, wait, gas, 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 out, ice, gas. Itu namanya jurus buka BH. Ah, dewe yang begini. Yang itu sih ada kecil. Ini udah keluarin. Oh, iya. Nah, mulai ini. Punya tanaman, tanaman, tanaman berasnya habis Minyak tuh, jangan gini. Tempurnya yang gua Betawi kalau kagak bisa dipukul. Wait, gas, buat, buat, buat. Saya kenal Bang Aden. Oh, panas sate raya. Iya, Pak. Oh, gua mau lu ngasih gua yang kita masuk bijinya. Jangan. Hah? Berjalan. Hah? Apa ini? Mana? Mana orangnya? Oh, lo. Ah! Nah, tuh, tuh, tuh. Pelan-pelan, pelan-pelan kaki lo. Kena, tapi DPR berlaku. Tuh. Kulkas doang itu pegang. Ini nama gua ada dua. Lah iya, siapa? Yang bagus sama yang jelek. Lu. Gua. Kalau pengantin yang berbobot, ikutin gue. Beli kain di pasar Krukut. Burung kuntil yang di atas pohon guni. Yang namanya berantem gua gak pernah takut. Yang gue takut, ame bini. Apa bisa berarti bersama saya sepelan-pelan dan pakai gombal? Ya, gua kagak ngerti, gua nggak peduli. Ini ada resepsi pernikahan si Bato. Bakal si bakal kaki lu. Tuh, rame nih. Wah, enakan main di sini hujan. Ini juga panas, airnya juga panas, airnya tuh. Enggak apa-apa, enggak, enggak. Enggak apa-apa, Bang. Dicium. Banyak hujan. Jangan sampai kalah lo. Waduh. Bukan saya takut. Gantian. Hei, apa lu ayah menurut cewek lu? Ini hari jangan sampai banyak tanya banyak. Maksud lu? Yang paling jago jogging di depan. Iya, lu mau nyangket penggaris sama pakai orang. Nggak bisa. Mana? Yang mana jadi? Gerobok dua pintu. Nah ini. Lu ngapain? Ya, ngantar juragan gue duduk di belakang. Ada duit. Gua ambil aja. Lu tahu aja kirain babi. Ah, stop! Gua udah stop cewek, stop! Jadi, tetap pertinggalan. Kenapa? Tetap! Oh iya. Tetap 2000-an. Bagus, bagus, bagus. Nggak ada yang nguruin. Beneran. Lu nggak nguruin. Iya. Tetap kosong juragan lu. Iya. Hah? Iya. Hei, ini hari kita berantem kosong pukul-pukulan lu. Terus, kita nggak pukul-pukulan. Apa sih ya? Karena tuh Apa jadi gua? lu cari payung. Yang main gede, main gede. Mama jagoin, jagoin kayak kebo. Ini ngomong-ngomong yang main palang pintu artis semua nih. Emang mana? Ini yang pemain DOP ya. Ya, Haji Jeje. Hah? Gua mau di pengkolan. Iya, Haji Jeje. Bego nih lagi main palang pintu lu sebut-sebutin. Iya, yang main apaan? Lah, Gua mau di pengkolan. Panoan. Ini dia nih pemain yang SCTV nih. Banyak omel, panas, tolol. Bayar. Bukan masalah parah, kan tahan ke muka gua, goblok. Wah, mata ada dua nih. Ada dua. Iya. Coba gua buka dulu. Lu tetep ngacok. Iya. Eh, juragan lu pengen duduk. Ah, Bagunya gua tebas. duduk ini hambal. Hambal gua bakar. Ubin. Ubinnya gua hancurin. Ya, gua masukin ke kamar. Gua ikut. Lu mau aku masukin kamar mayat? Goblok. Mati gua tolong. Hei, ini hari kita main pukul-pukulan. Udah pukul. Oh, beli kepikiran. Nah. Apa beli kepikiran? Eh, rombongan orang mana? Dia orang kuliahan dari Roblong. Dari Roblong. Iya, Gua orang- tanya sama lu. Kenapa? Apa bedanya orang India sama orang Roblong? Coba tanya, tanya, tanya. nah, Enggak. Nyerah, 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 nyerah. Kalau orang India beli kembang. Gua juga tahu di sana belum kembang tolol. Orang goblok. Orang India tinggi. Orang goblok bangun kayak lu. Kalau gede ke atas, bukan ke samping. Kagak ada bedanya orang India sama orang goblok. Ada. Dari mana bedanya? Gua bilangin sama lu. Kenapa? Hai, orang India kalau ada pohon dia nyanyi. Orang India. Ah. Orang India. Kalau ada pohon dia nyanyi. Nah, kalau orang goblok Kalau ada pohon dia kencing. Bego ini orang. Gua kan kencing di pohon. Jangan bicara bahasa Indonesia. Pakai bahasa Inggris. Lu nggak ngerti bahasa Inggris? Aduh, kepinteran bahasa Inggris. Lu nggak ngerti bahasa Inggris? Iya. Nih, gua orang luar negeri goblok. Orang luar negeri. Iya. Orang mana? Eh, emak gua orang Taiwan. Malu Taiwan. Bapak lu. Bapak, bapak. Taipei. Bapak lu Taipei. Iya. Nah, Anaknya? Tai Bagong. Kita kirain itu orang Inggris beneran. Yang lu ribet. Nah, Hah? Nggak, noh. capek. Yang mana orang luar negeri? Noh. Ya elah. Bikin yang gue. Orang luar negeri Ya hitam. ketemu. Siapa? Kamu. Orang mana dia? Orang Gitu, jangan Polisi segitu. bapaknya. Polisi dia bapaknya. Emaknya. Bulgaria. Nah dia. Bola ayam. Ah. Parah. Oke. Saya pegangan. Terus. Kalau begitu jangan pakai rame-rame ini. Hei, kerukut kampung Seruni. Anak pang merah di dalam doa. Iya. Eh, lantaran takut jadi berani. Di sini ada mantan gua. Senyum-senyum aja bapak. Iya. Coba. Tak dulu nunggu berantem dulu. Iya, ribut banget. Kalau begitu jangan pakai rame-rame bang. Hah? Silaturahmi bukan hanya lebaran, Ya. tapi terus setiap hari dengan saudara. Senang kalah kagak jadi ukuran yang penting kita jalin tali persaudaraan. Ini udah panas. Ah, beneran. Girang bener. Udah nggak hujan kan? Duit di mana? Nih, ayo, ini pentas mana apa nih? Hei, gua mau gua ngomong. Lu yang koper. Orang mangkes. Turain gitu turain. Coy, coy. Tar dulu, tar dulu. Curang lu. Apa curang sih kan? Gua mukul pakai tangan, ngapa lu pakai kaki tadi? Hah? Tangan monyet. Jagoannya gede banget, nih, makan apaan nih? Gede banget. Lu mampu banget. Makanya kalau lu tahlilan, sama kalau lu datang dulu. Biar apa? Makan nasi berkah. Biar makan sop. Dan gua kan gendut dan goblok. Banyak kan muter. Bah, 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 bu. Ayah, di sini monyet. Tempel sini, tempel. Tempel gampang. Sama aja naker keduk kalau di situ. Nggak bisa orang gua megang lu goblok. Gua balikin. Gua nggak salah ngambek ya. Rasain lo. Ini lu. Ini ngapain nangis? Lu lu lu. Pulang pulang. Matanya kecolok matanya. Girang banget. Kalau takut kebanggaan, Bang. Ya kurus deh ntar deh. Apa? Si bangga jadi orang buta lu. Dia orang buta bangga. Supra buta lagu. Lah Supra nyanyi di diri doang tolol. Gua main palang pintu buta orang satu mulu goblok. Diamparin tolong. Demi Allah tuh golok tajam lu pegang. Jangan. Lu ngapa takut bener? Tajam lu pegang bego. Lu takut? Bang. Jatuh pegangin tolol. Oh iya. Oh, gimana bang? Ada lagi? Bang, soal masuk di soal dapat. Kasih unjuk. Yang mana jagonya lagi? Lah iya. Nah, Lu mau lawan gua. Sekarang mau gimana? Lah gimana jadi? Oh, lu mau bikin duitnya? Aku bikin duitnya biar. Gue adalah pelaga. Ya. Itu gue yang bakal mati dalamnya. Lu centeng muda di depan gua jangan banyak gaya, banyak laga. Yes. Sekali sap bisa mati, bisa hilang nyawanya. Kan wes. Apaan ngomong lu? Gua. Banyakan letem nih. Mau gimana? Lah bagaimana juga Oh, jadi. gimana jadi? Wes. Wes. Pasang dulu. Oh, pasang dulu lo. Ayo pukul. Wes, wes, wes.